Lamsogo kok khorangni kok borok kok tumawo. Ang nore baksa tongo sobnom. Tinin kok tuma bubak rok ongkha. Hakotani lukurokno yago barjar kha podma sokatni bagui mung sawi rohonani bagui Montri Bokro Mochang Narendra Modi 67 BC ingkha tabuk sok jora tei o podma sokat yapharjakmani o khebono puila hani lukurokni yago yapharjago omohai hani lukurokni bagui samung tangni tongnai kungchugrui tonai no naituknani samu Montri Bokro bini Twitter ro kokti salo phungo sekya Bharat kaisa omohai ukti genang hakotor borok tijak borok cherai simino wanchu khormaya samung tangui tongo omohai rokno tomungno norok siniwi tongkai 15 July bisingo mung rohori mano oboni kaisa kendro hapang kaisa website karikha aro habui norokni rohorjak mung borokno manui mano Padma Sonman Salkisa sekango Bangladesh ni Montri Bokrok Sheikh Hasina China Hasani Montri Okrano 300 kg thaisuk rohorma bai khaksangjak Montri Okra haino hai Hasani Queen omoti buthai rohorka kokti salo Montri Bokrok Sheikh Hasina ni banta 1000 kg omoti buthai rohorka Montri Okra Mochang Biplop Kumar Dev o salo Hasani naikhongni dagi phang Prodip Kanti Chakma akhora o thangai omoti buthaino tunai rikha Bharatni Yasku High Commissioner Udujat ni yago omo haike manai tunlai chalai mabai haktor kaini ni bisingo bayap charanani halok poitoni korak ongkha तो वी आर होपफुल कि ये जो ये कंसेंट में है वी आर हैंडिंग इट ओवर टू आवर उदुद जज सर हियर हु हैज कम फ्रॉम ऑल द वे फ्रॉम ढाका एंड वी आर होपफुल दैट दिस कंसेंटमेंट विल बी रीचिंग टू ढाका टुडे एंड अल्टीमेटली बीइंग हैंडेड ओवर टू आवर ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर ऑफ बांग्लादेश फ्रॉम आवर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ऑफ त्रिपुरा Rajatra terno rege hasani lukurokno khakaham yapharka hasani montrokra Mochang Biplop Kumar Dev khakaham ko kosa thani montrokra sikya Rajatra angkha chini hani kusung kusung asai songni simi tei phaimani motai te o ter bisi brumni hai palai jaknai covid daijati mani bisingte hasani hukumote gathalai tongmano mothangui narago o ter motai jona ni ruwai manai hasani lukurok sakaham te sakangai thangai thangtani phangki mungno chasawana hwnai Sunamora bakasane amsai kitingai sidi khailemani jak nangjak henei bisingti kokto mani amsai ni thana kaibrini naimo thangrok kokti salo naitugui romi mankha kwbangma sidi charatei sidi korandok koktomao saimakha Kamalnagorni Gotigor Komolanagar Kolomchora Dakhinchora Motigor Kulubari Danirampur tei Belwar Chor kamio naitugui 39 ta sidi chara buthup hawo phobjak sidi koran tei raida saya tei ka dajarok manjakha o salo tongbaikha Jatrapur thanani usi Sunamurani usi Kolomchora tei Tiasar bodolrok thinango bo tebo omo haike naitugui romjaknai hinui saka SDPO Bunus Biplop Das Tinin kok borok kok tomoron paikha norok sayoi naitongdi kok khorang